Sasachakuypi kaqkuna yanapaqkunam Jesus Mateota yanaparqonku. Warmaqa Pucallpa llaqtamanmi hampichikunanpaq apasqa karqon. Kay ruraypiqa Dirección General de Capitaníaswan Guardacostas, Policía Nacional del Perúpiwan Cuerpo General de Bomberosmi karqonku. Mickey Madisonpa pusasqanwan rurasqan Anora mallin peliculapi kaq reqsikuyta hayparqon. Adrien Roarema The Brutalist pi allin ruraqpa kaqnin reqsikuyta hayparqon. Kaypiraqmi kachkani películam llapan suyukunapi allin kaq reqsikuyta ayparqon. Jironka gallopi kañakuymi llumpay wayraq hachachayman chayarqon. Reqsiqkunam ñutu mana allin qopakunaqa unayraqmi kanja ninku. Kañakuyqa suqta markayuq huk wasipa ukunpi, pakasqa huk kutu pukllana churanapi qallaykurqa. Chaymi kunanqa pichqa códigowan reqsisqa kachkan. Perú suyupaq hawa suyuman rantikusqanmi, 2024 watapi, 74 701 dólar qullqiman chayarqun. Chaynapim 15 % man miraynin karqun. Hawa suyuman rantikuykunaqa 22 rantikuypa ruraykunawanmi kallpanchakurqunku. Chaynapitaqmi wiñarinin 178 hatun hatukunam mirarqun. UPS alupa INC orninmi iskay art mate. Mana kikillanmanta paqareja pachanalla sunjota churarqun. Mana kikillanmanta paqareja pachanalla sunjota churarqun. Kayqa manañam hukwan churachikupaq kaq sunquyuqkunatam yanapana. Chaynapim allin kawsayninkupi kanqaku. ISANPI allin riqsiyniyuqkunam, 2025 watapim dólar qullqipa chanin pisinqa ninku. Perú suyupaq qullqin allin kayninqa, hawa suyumanta qullqi churamusqankuwan mineralkunapa allin chanin kayninwanmi ancha allin chaninniyuq kachkan. Kay marzo killapa 8 punchawninpim, Puente Piedrapi Ministerio de Justiciawan Derechos Humanos mana qullqillapaq yanapanja. Chaypim qaqchachikuymantawan maqachikuywan kawsaykunamanta, churinkumanta qullqi qunanmanta, warmikuna qullqipaq hanrachasqamantawan, ayllupi imakuna kananmanta willarinqaku. Kay willakuywanmi killakuykunata tukurinchik, ichaqa kay llapan suyupi warmikunapa punchawninpim, kallpankunata, yachayninkuta waqaychaykusunchik. Chaynallataq indígena warmikunata, kawsaninchikkunatawan mama pacha qawasqankumanta waqaychaykuschik. Rimaynimi riqsichiwaqninchik, sasachakuykuna chimpariqnin, qhipa watakunapaq kachkan. Ñañaykuna, ancha kusikuy punchaw kapusunkichik.